say hi! Ryan, say hi! Ano mo ko sa flower? Diyan ka lang. Ryan, say bye! Bye? Kita mo kami? Kita mo kami? Wala oh. Now, say hello! Wow, ikaw kuya Ryan. Hello, pangit. Oh, yan. Kasi, Hello. sabihin mo, hello, Pab. Hello, Pep. Dad. Hello. Pangit. Oh, look at the fire. Look at the fire, the candle. Wait, wait, wait! No. Look what you've done. Oh, ayaw kayo mag-ano ang kwan. Ito? That's my, ang bato. Papa, and then my, Ito na ba ito? ayaw kayo mag-ano ang fire. Isa. The bird. Chicken. Where's the chicken? No chicken. Ako Oh, chicken. chicken. Ang chicken! Sige, kuya. Okay, sige. Ikaw Ryan, light. Ay, sige na kuya gani. Light, sige na kuya. Okay. Hi. Quack! Bye-bye. Bye!